Sound test, sound test. I doubt. Mantun la rin sponsor. E, ing apu e bisang kalwal pera. Buri dala da ngan king chancery. Milyun. Wala, dala da karin panyeldu karing tau. Panyeldu da karing tau. Pero nung kaya, mas matulang sponsor. Mayap a yabak pu, brothers and sisters. Yabe tala king misang iti ding makatuking kayaduanan. Kapasalamatan da ri Alianigi and Torno family, Amelita Balizer, Doctor Conrado Balizer, Q and Pitang Narciso children, five sister Manansala family, Emer and Lydia Paras, Doctor Conrado Balizer III and family, Attorney Dan Balizer and family, Ricardo Torno and family, Gina Aguirre and family, Regina Rodriguez, Lynn Alde, Marian Torres, Edita Abendaño, Roana Marie Faras, Amelia Beatriz Stiger, Emma Paras, Walter and Annabel Stiger, Mr. and Mrs. Percival Zapata, Esmenda Seno, Rosalinda Calma, Eduardo Gueco Jr., Anunciacion family, Maninang family, Eric and Mela Santos, Basilio Tan and Pino family, Manusig family, Linda Policarpio, Remedios Agliam and family, Rosana Santiago, Kathleen K. Layug, Karen Jean Layug, Kevin John Layug, Mirna Mirantes, Kian Yanga, Kevin Amistoso, Enriquez and Tanueco family, Nano and Endo family, Seferino David. Para king kebaitan da ri Glendora Cayago, Ronald August Pino. Para king kapagnasan da ri Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosiang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumamlo and family, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Amy Buco, Martina Eileen de las Alas and family, Gerard Sibayan, Lovely Canlas and family, Shara Lee and Passion, Corazon Salde and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Aurora Dunca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Ruel Dizon and family, Joseph and Wendy Garcia and family, Alicia Garcia, MJR Enterprises, GKM Dialysis, One Up Pharmaceutical and Med Supplies, Cyrus Mendioro Martinez, David family, Mona Lisa de Leon and family, John Paulo Palma, Jonalyn Santos and family, Sunday and Let Basilio and Ronald and Jamie Pino, Corinne Isabel Pino, Ron Inigo Pino, Trina Manusig, Raymundo family, Evelyn Gan, Jerome Garcia, Elena Bacab, Architect Lea Trinidad, Ava Trinidad, Mark and Rowena Nano, Suji and Raquel Endo, Rogie Enriquez, Charity Budog and family, Raymond Arcilla, Mitos Ocampo, Elaine Katakutan and family, Erwin Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Corazon Cuellar and family, Joel Colin Aiden Coronel, Eduardo Granda, Ed and Lou Paras, Ryan and Cecil Jimenez, Jaisel and Paulo Jimenez, Alet and Arnold Dunca, Mariano Capasilio Jr., Alice Eugenio and family, Corazon and Casey Timbresa, Myla Malonzo and family, Delia Jimenez and family, Vicky Aguilar and family, Chris and Leah Jacobi, Aldrin and Leanne Granda. Para king malagwang kapaldanan da ri Corazon Cuellar, Macbeth Torno, Edith Mercado, Mary Ann Nelmida, Tess Buco, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Chito Maninag, Hazel Rivera, Norma Rivera, Alberto Fernandez, Edsel Fernando, Asmin Gosiang, Eddie Guzman, Teresita David, Erlindo David, Corazon David, Eduardo David, Abelardo Dizon, Cynthia Gladfelter, Jonathan Aguila, Cirilo de Leon. Pangadi tala ring kaladua da ri Angelo and Purificacion David, Manuel and Milagros Dizon, Flora Dizon, Andre Dizon, Leonila Olermo, Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr. and Sr., Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Josefina Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Vincent Paul Arimado, Constancio Escolastica, Henry Lising, Jesus Rogelio Ernesto Pedro, Armando Sarmiento, Engineer Jose Mangiliman, Romeo Caringal, Gerardo Mangiliman, Armando Mercado, Lucia Dean, Lucia David, Agida Maximo Pepe, Rosendo de las Alas, Ruel de las Alas, Gregoria Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Justa de las Alas, Rufino Aguirre, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Gueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abendaño, Amanda Saguban, Marieta Abendaño, Vincent Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutuk, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Passion, Gabriel Faraz, Armando Garcia Sr., Rosario Garcia, Serapion, Ana Bolena Lasatin, Al Christian Garcia, Ruben Manlapas, Gloria Baldos, Marites Laksamana, Eddie Manlapas, Arnel, John and Noel, Nestor Anastasion, Marlene and Jennifer, Alma Candelaria, Roman Oding and Rolando Gueco, Lilian Canton Trinidad, Tomasa Canton, Silvestre Canton, Emerita Trinidad, Mario Borlogan, Alejandro Pimpin, Lucila Pimpin, Diosdado Ferres, Maximo Ocampo, Eusebia Carmelino and Saturnino Alianigi, Maria Torno, Luis Torno, Robert Masangkay, Eugenia Dacalus, Trinidad Dacalus, Emilia Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia and Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punsalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Gabriel Coronel, Edita Punsalan, Purificacion Sanjongco, Manrico and Carmelito Sanjongco, Romeo Manalang, Rolando Sino, Juanito Manalang, Mike Manalang, Luciano Isidra Calma, Gloria Gueco, Eddie Gueco Sr., Alberto Marasigan, Zenaida Mariano, Fortunato and Seferina, Pelagio and Pampila, Gregoria and Sotera, Simplicio and Anunciacion, Carnelio and Amelia, Jovito Valeriana, Jelly, Marlo, Bobit, Rosalina, Roberta, Pedra, Teresa, Ivy, Vincent, Andres, Querico, Severa, Casimiro and Enorima, Florencilia, Gorgonia, Elma, Flor, Rosela, Alfredo Payumo, Vincent, Maria, Pablo Tan, Ireneo and Juanita Basilio, Fernando Muldug, Beatriz Muldug, Dominador Muldug, Ernesto Muldug, Carlito Garcia, Damiano Saborillo Jr., Arsenio Bacal, Patrocinio Garcia, Melanio Garcia, Rolando Garcia, Rolando Santiago, Regina Santiago, Regina Mendoza, Raymond Santiago, Michael Sonchanco, Manuel Sonchanco, Irene Sonchanco, Diosdado and Clara Tanueco, Edmond and Rebecca Tanueco, Abel Tanueco, Efren Enriquez, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Selvino Arcilia, Rex Villanueva, Bong Dungca, Cornelio Viray, Francisco and Modesta Granda, Eduardo and Dominga Coronel. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reverend Father Rafael de la Cruz. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad king Ginu, ing tema ning kekatang ebanghelyu ngeni, kawangis ne naman. Itang mengalabasan a Domingo, tungkul ya keng tinape na ning bie. At ini pin, pero ing focus ngeni, ngana ning Ginu, ing tatanggap kanaku, mika bie yang alang angga. Antimo ing pamagsadya tamu kaniting banal a misa, ganakan tala pamu, sisian deng meging kasalanan tamu, at manyad tang patawad. Yakas tang miyagnan-agnan ing kapanisian, magumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Ginung Jesucristo, king kasalanan ning yatu, panawanan mu kami. Ika ing manalukut king ngana ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ika ing dukut ning banal, ika ing dukut ning Ginu, ika ing dukut ning kakatas-katasan, Jesucristo. Katang Espiritu Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Amen. Manalangin tamu. O mabie ming Dios, pepaintulut mu ing pilasan mi at ikit nung nuka anti kayapan, kapamilatan ning pamamie mu kekami king Anak mung Jesucristo, ting tinape at inuman ning bie. Bie me kekami ngeni anting pamangan mi king aldo-aldo, ban kayabe na makalipat keng ibat king kamatayan papunta king bie. Bustan mung magus kekami ing bie na at maglapo kareng kapatad mi, ba keng maging katawan na para king yatu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Ing kabiasnan menalakad yang bale na, telakad no ring pitung asyas a batu para kaniti. Mekamate yang animal, singkapan na ing alak, sidya ne ing lamesa. Tiburan no ring keyang ipus a babai, ban ihayag da ibat karing mangatas nang lugal ning balen. Malaus na kayu, ikong taung kulang a balu, at karing taung mangmanganang mengamanu. Meko keni, kanan yu ing pamangan ku, at inuman yu ing alak a singkapan ku. Lakwan yu ring taung alang balu, at mie kayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pilasan yu at subukan ing kayapan ning Ginu. Ulitan taya pu. Pilasan yu at subukan ing kayapan ning Ginu. Pasalamatan ke ing Ginu kapilan man. Labi ku e la tuknang pupuri keya. Ing Ginu ya ing pagmaragul ku. Makiramdam kayu at tumula, ikayung mayayalipusta. Pilasan yu at subukan ing kayapan ning Ginu. Ikong taung pinili ning Ginu, pitakutan ye't igalang, at sabla yung kailangan kekayung kamtan. Magkulang la at daranup deng leon, dapot detang king Ginu magdulap, e la magkulangan. Pinasan yu at supapan ing kayapan ning Ginu. Meko keni kapara kung tau, kanaku makiramdam kayu, ban takut at kagalangan king Ginu, ituru ku kekayu. E wari makabang bie ing kekong pagnasan, at sablang kayapan ing buri yung kamtan. Pinasan yu at supapan ing kayapan ning Ginu. Uli na niti, dila kekayu yang pigilan, at e kayu magsalitang kalaraman. Dewakan kekayu nang painggulutan, at ing mayap kekong daptan, pagdulapan ing kayapan at pakikuanan. Pinasan yu at supapan ing kayapan ning Ginu. Pinasan yu at supapan ing kayapan ning Ginu. Ing kayapan ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Ingatan yung miyamasamas ing kekayung pamibiebie. Mibiebie kayung anting biasa, at e anting mangmang. Mibiebie ya naman king karokan ning yatu, ikayu sagipan ye. E kayu sa maging mangmang, pakibaluan yu nung nanu ing kaburian ning Ginu. E kayu maglasing, uling makasira mu iti kekayu. Nune pakikuanan yung mikatmuan kayu king Espiritu Santo. Ipasyag yu ing kekayung panamdam king kapamilatan da ring salmo at dalit a banal. King mabilug yung pusu, magkanta kayu at munye kapurian king Ginu. At parati ye sanang pasalamatan ing Dios a Ibpa tamu, pauli da ring sablang bage, king lagyu na ning Ginu tamung Jesucristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios, parangalan taya ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing mangan king laman ku, at minum king daya ku, manatili ya kanaku, at aku manatili ku keya, ngana ning Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing mal da, Aku ing mabie tinape a tinipang ibat banua, ninuman mangan kaniting tinape, mie ya kapilan man. At ing tinape a ibie ku para king bie na ning yatu, yapin ing laman ku. Uli na niti, mapali lang mibatbaran ding Judiu, ngarang mipapangutang, makananu nang aibie kekatamu ing taung iti ing kayang laman, ba tang apangan? Ngana nang Jesus karela, ing katutuan sabian ku kekayu, nung e kayu mangan king laman na ning Anak ning Tau at minum king kayang daya, e kayu mikabie king sarili yu. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, mikabie yang bie alang angga, at talakad ke king taluing aldo. Uling ing laman ku tune yang pamangan, at ing kakung daya tune yang inuman. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, mabibie ya kanaku, at aku manatili ku kaya. Ing mabie ya Ibpa, tiburan na ku, at king uli na, mabibie ku. Timu naman, ing mamangan kanaku, mabibie ya king uli ku. Iti ya ing tinape a ibat banua. E anti king pengan ding pipumpunan yu, mengan la, dapot kaybat mete la. Ing mangan king tinape iti, mie ya kapilan man. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kamalan a kapatad king Ginu tang Jesucristo, e ko pa pu sasawa keng tema tamu. Alus agyang next week pu, makanyan ya naman. Apa ning bali conclusion. Kaya pu, bali, pilan yang Domingo? Bali, apat. Tungkul ya ngan keng tinape na ning bie. Metung ya pung chapter ini, ita pung chapter 6 nang Juan, agpang kang Juan. Ngeni pin ing tema, wa pin itang bie alang angga. Ing metung a tanaman, kawangis na niti, basta't didiligan me, dinan meng pataba, ampong atin yang aldo, okay ne. Pero atin pa pala, ing tinaman, bagtakan ke, ne, keng experience ku ken. Atin yang e buring lugal. Ilipat mi ya mu, santing ya. Wa, metung kareng a-experience ku ken, kareng tinaman ken. Anya pin, potang akit me, potang malungkut ya. Ilipat ke ya mu. Maging masanting ya, kawangis da rin. Masanting la rin, a. Potang manakit ku makanyan, mikakabie ka, e. Okay ne kanita ing tinaman. O ing animal. Nanu masanting alimbawa? Aliwa ing asu. Mahilig la keng asu reng tau yan, e. Pakakalale kayu, potang manyese kong asu. Bakit? Balu retang asung makanyan, lupa. Detang kawangis ku. Anu palang kamal dete? Nya pin nung asu ku, mal ku. Ing asu pala, kontauru tsutsura ya, kakamal ya. Ne. Kaswerte dang melalang deng asu, ne. Kontauru tsutsura ya, lakwas na, makabukiskis yang makanyan. Kontauru sasanting ne man, maamu ya, mura la reta. Pagtakan ku ba? O ing tau potang matsura ne, nanu? Anta kasi kasu. E ke i-touch ing asu, tungkul keng babi. O, ing babi, ne. O, de kaya tam, balang babi kaya de. Menyese na kong babi. Wa, kanita manyese la ngang babi reng tau. Ba kanita sung piyesta, magtau la. Neng keng baryu. Potang keng ating kasalan. O, manyese la pang babi, ampong manuk. Anya pin, nanu ita, pabalu la. Ne kay, kaluat pa ing kasal. Deta pung babi mi, daragu la pa ma, poreng manuk ada. Sisesen da la, ilang pagtau da. Teng babi, potang danupan la, nanu, kumyak la. Balu, balu, kikyak la. E da ka patuturan. O, yan. Bakanan mu la. Isung mengan la, okay na. Tuknang la. Nang gawan da, matudtud la. O, yan na. Matudtud la. Pangamigising la, isung danupan la, kumyak no naman. Ing gawan mu, pakanan mu no naman. O, yan, ha. Kaybat na nita, matudtud la. Anyaman da bie reng babi, ne. Ating sinabi kaku, "Among, atin pung taung makanyan," ada. Nanu? Bakit? Migigising ya pung mamangan ya mu, ada. O, yan, ha. O, neng ing tau. Ha. O, neng ing tau, e mu agawa ita. Agyang didinan meng pamangan, atin yang daramdaman a kulang keng kayang bie. O, yan, ha. Bakit? Uling katawan tamu ampong kaladua. We are body and soul. O, yan, ha. Kailangan pakanan mi naman ing kaladua. Kenya pu lulub ing kekatamung ebanghelyo ngeni. Sabian na ning Ginu, "Aku ing mabie tinape ibat banua, ninuman ing mangan kaniting tinape, mie ya kapilan man." O, e nya kabud bie, ne pa naman bie alang angga. Anya pin ing tau, ibie mu naman ing egana-gana kaya. E pa kontentu. E pa kontentu. E pa kontentu na kaya, anya pin na kaya, magpakamate ya pa e. E ku mimua, reng potang kukutnan da ku, "Among, ibat ku ata Japan." "O, ibat ku aku." "Ibat ku karin," aku, "uling lawen ku la reng tau karin," aku. "Ot magpakamate la pa," aku. Magpakamate la. Ating style karin a kaya, itang magkulung ya keng kwartu na, e ne lumual for so many years. Ating bayung makanyan ini, bayung sakit da reng Hapon. Kukulung da ing katawan da. Isung mebuli la, akay lungkut la, magkulung na la mu keng kwartu. E la lulual. Mana lang mamangan, online. Apu, kaya, dinan mu pamangan. O yan, nanu kaya ita ne? Ating sangkan, ikit ku. Sinawa no keng, kay? Nanu? Sinawa no makwalta. Mamiru ku. O ba, ot magpakamate la. Sinawa no makwalta ku. Perhaps atin talagang kulang. Itang bie espiritual. O, yan. Dapat ya palang pakanan mu naman ing kaladua. O, yan, ha. Kanya lulub ing tinape na ning bie. Potang daramdaman tayang itang bie alang angga. Keng English, eternal life. Eternal life. Bie alang angga. Keng pung Bible, ing buri nang sabian ning bie alang angga o eternal life is life with God. Kayabe me ing Dios. Ing bie, kayabe me ing Dios. Ita pu ing buri nang sabian ning bie alang angga. Istung bie alang angga, buri nang sabian, kayabe me ing Dios. Agyang ala na ka keti yatu, kayabe me ing Dios. Anya pin ing bie alang angga, e makumbisa potang mate ing tau, potang ala ne keti yatu. Ing bie alang angga, makumbisa ya ngeni, keti king yatu. Istung kayabe me ing Dios, istung makisanmetung ka keng bie na ning Dios. If we share in the life of God, o ita pin, o ita, mapin ing bie alang angga. O ini ing gagawan ning banal Eukaristia keng bie tamu. Mag-share tamu keng bie na ning Dios, a panibatan na ning bie alang angga. E mu kabud bie, ne pa naman bie alang angga, ing pagkalub na kekatamu ning Dios. Nya pin keng misa tamu ngeni, manalangin tamu na sana ini pin, lakwas tamu sanang tayang tanggapan ing mabie tinape. Bang kanita, kamtan tamu itang bie alang anggang pengaku ning Ginu tamu. Anya pin, pakamalan taya sana ining sakramentong pigalub ning Dios kekatamu, ing tinape na ning bie. Talakad ko pu, pasiag tamu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ing Ginung Jesus, babie ne kekatamu ing kayang katawan ban kanan, at ing kayang daya ban inuman. Manalangin ta kaya para karing anggang kukumbira na king kayang dulang, at ngatang sumabi, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing kayanakan a magsadya para king karelang mumunang pamakinabang, at para karetang e na makinabang, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karetang e malyaring makinabang, at para kareng sabla, kakilala mi la man o ali, a kayagnan ming makinabang, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para kareng papakinabang kareng masakit, at para karetang ume nang tanggap king tauli rang pamakinabang king biatiku, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karetang maralas makinabang, at para karetang makinabang misan mu pa banua, Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karetang makinabang a e makasadya para kaniti, at para karetang makinabang a e naman mipapakayap, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, mayap ing kayabe ra ka ngeni keti. Saupan mu kaming sumulung king kekang bie ngeni't kapilan pa man. Amen. tamu, ating kakut kekayu ing daun, matanggap la sa arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa, tanggapan mu iting kekeng sakripisyu at ing metung a banal a pamilibayan regalu, kapamilatan ning pamidaun mi king pigkalub mu kekami. Tanggapan mi naman sana ing regalu ning kekang sarili, iti aduan mi king lagyu na ning Ginung Jesus. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristo a Ginu mi. Kapamilatan ning kayang pangabait, mibait keng pasibayu, king kayang pamaylasa, mikabus ke king kasalanan. Kapamilatan ning pamanyubli nang mebie, mibangun kami king bie alang angga. King pamagbalik na king kekang ligaya, lungub kami king kayarian mu banua. Uli nita, makiagum kami karing kayang anghel at santo kabang daralitan da ing alang tuknang dang pamekapurian keka at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi. Pabanal mu sa reting ain king Espiritu mu ban para kekami malalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne kareng kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti, kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis kareng kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti, kayu ngan minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mung daraun mi keka, at ing tinape na ning bie, at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan mi, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung a yatu, mamiganap ya king lugud, ngambe ning kekaming Papa Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad mi pepainawa na at manenayang subling mie, ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga, ban kayabe ning Nuan a Virgen Maria a Indu ning Dios, kayabe ding apostol at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kayabe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, ing mangga man king alang angga. Manalangin tamu ngan king Ibpa tamu karing amanung tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, at malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. King kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kami ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bie ku kekayu, masa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngeni mikakanmetung tam king kapayapan. Kapayapan kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, kapamilatan niting sakramento, pisanmetungan mu kami kang Kristo. Kapamilatan ning lalu ming pamakiwangis kaya keti king yatu, apakibutan mi naman sana makirake king ligaya na karing banua, nung nu ya mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, meta king kapayapan ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a aldo pu kekongan. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon.